Shubor nakaslem jong unong san hima. Samla man bhalang phankon ubade unong 3 months ngobha na po kajla ha kajanmi jong ka khat south trek unai wing arhaja apusan kabade ka sneeze dang jong ka cherry blossom arhaja apusan kabalapan long hapolo ulalit ban bu da kajing ujor show officer in charge ka pasture beat house chilong hadien bolayo kajing ujor ha kabaide bar kajing mi kawai company de secret ka banabar ubalatib ru komu Marlboro hapo kate ka tamasa cherry blossom minta usnem Usamla man bhalang phankon ulalit banbu da kajing ujor ringkat kajing tho bala tho bakane kalong persha bat kalong ru kum shibenta ban pen bana pat ba yau tu secret ubana bar hakane ka tamasa cherry blossom uba man bhalang hadien baulawan banbu da kajing ujor ulong bakane kajing wanbu jong u ya kane kajing ujor kalong bantip manubawan ra yau tu secret sha ka tamasa bat ulong ru bakane kalong ru kabapen ken ya ka section kabasaw jong ka COTPA act ar hajar lai Shushu loong ru ba omdon kanu jing persha ha kabayadei bat kani tamasa cherry blossom Henry kani kadei kum shibentaban pembanapat ba ya uniu secret namar ha kate tamasa omdon kiwe ki company bansha ha kani tamasa Ulai tho bana kalyang officer in charge ha kabayadei bat kani kajing ujor uniu samla unsapha shaki bahalor lani shaka office deputy commissioner la ka ajing bet name ya kani ka company Ulakantu ya ka Deputy Commissioner ke East Khas Hills District ban penchitom ya ki nong penyat kani ka tamasa bat ya ka company secret. Kajungan bu jungu jor jonga hani apo pasio bid house ha kabaya dei ma bat ha kabaya dei bat kawai ka company kata ka company secret kabadai kawai ka foreign company namar ka jing di pi tangi uni way secret company kadai kajing advertise kamot ya ka brand jong kani ka company hapo kani ka tamasa bat kapalong kajing penken ya ka kut pa act araja lai kataka cigarettes and other tobacco product act kut pa araja lai te pi nagalyang ka jongahi mo kumuway na inong ujor ngamdan mo kata kajing persyae ha kabayatay bat kajing pelong ya kani ka kata guys cherry blossom festival takawai ka tamasa kapala pania yi daka sorka celah Henry namar handi dapat isai bat pausai ba kani ka company ka advertise indirect ya uni cigarette namar omsim ladan da kiwai pat di company di pasha bandi hapo kani ka tamasa bat kani kawanra ya ka jung penken kan ya ki kendon jongka kut pa ak arajar lai tu ka ak ka pangla batai bos ka wei ru hoi watla kani ka company ka pakar tengka Marlboro kata kam shem lawan lani bu ya ki jung tho hakandi ka la bandi ong indong do kani ka stall ma Henry langba kani ka jing di pat tang ya uni wei cigarette kapau sai ya kajing penken ya ka ya ki kendon jongka kot paak nang taru pi kani kajing ujoru kamdai satya kabaja tanghang ni hapo jela jongi hagaba ka ni ka cherry blossom festival kadon nrai wat hakiwei kiwei pat kita masa kiladon kijing ujor mo persya ya kani ka company kumban ngan subuh nuksano hapo Arunachal Pradesh kadon ka Zero Festival hakaba kini kani ko company ru kala advertising dai indirectly de bat ka jingja hapo Arunachal ru kalong ba kibor ki padai peji khmi kata kamut ka district administration kan kilashim kamut nakaliang ka jongki kila khang khardap kan ya kini ki stall kipa kari company kabu kan Klap ne tu kumno pi lap ya uneu secret hakte ka jakama hang ne bersam hakaba ya dei bat kata ka pentah te kiladon ki ngam ya kata dengan nomla ban mo ban ya thu kateng ni re kiladon bat kum dong do kiri pai pa kiba la phun sanga la pentip sanga hakaba ya dei ba ka jingdan kan
jong kani ka company secret hang dia po Cherry Blossom Festival. Kumno pila tikna mo ba udon secret hakta ka Jakarta. Pila sisa. Langba kituki kidur kiba ngalapha po hang dia po pasio pit house baru kumju ngala ai lang sapi ki lat patai ko bor. Hakka pila me tu ya kador jung secret kan no kila bendi hang ne. Hang ni kador jung ni secret lada ngambakla tara itu paket mo ibadan sputali tara ka songdor kumta si spa nyupo ni si spa prapo tangkai is paket atau kene ka jingwan rai kene secret barem dor le se kala ban long penhe ya ka pisah jung kene ka tamasa pila tu kadena kata let's see ya kata pi nakaliang jonga hi unong ujor ngam banong hak pegede bakani ka penta ngam don banong ngai kumbang lawan ban ya keren mo bari in charge jong kali ka pasio bit house nakaliang jong ite yong ba ihaban pha hak pegede bakani ka pentai ihaban pha sa bor balor ihaban pha sa po sa office jong ka sa office deputy commissioner ban kali ke hatu ka office jong deputy commissioner mo kilai jengbet ne kilai lusin em ne hak pegede bat kani ka bayadai bat jengdon jong kani ka company bandi tu secret hak teh po kata tamasa Cherry Blossom kinra kimsa isi ke jujur piklong halor ke ikata kan orang besi den mar ba kimyo ki lokal ni ke try ka mut ko pi bana ha pi ha ka bayadai bat kani ka banta kum mangalaong pi ba uni umdei uta secret uba napo let's say ngala bandong napo kari ka jongi uni ude ila bandong no akatin nong we ude foreign lani uta bana sabari te pi katakan ka ba kumbang laong pi kanihi ka di ka company ka penken kan ya kituki kendon te bat kumju ru ngala mo ngan chupuli khandiat akabe de mo bat kani ka jing penken jong kani ka company mo ya kani ki kendon pai mo kani ka jing penken ya jong kani ka company mo kani ka violation of section 5 of the Cigarettes and Other Tobacco Product Act kot pa ar lai hakaba kumbagal ong pi ba kini kilalong advertise direct but indirect hakaba ya day but bakini ki tobacco product kan then nang taro pai mo kani pi kani ka tamasa ki pelong kani ka tamasa kabut kani ngila bandong no kani jaka babun patba mo bat ka jingdi ya kini ru kalong klem don kanu ka desi la bandai ka jing maham ne bat kaba ila bandong ba kidon kita ki smoking zone ba ki mongong hakden dong wei bat kani ru kani ka penken ya tu ka section 4 jong ka kot pa bat ka jing don ru mongong pi ka jing don lesi jong kita ki kelung lani kita ki hapo khat prasnam te kadai ka jing penken pat ya ka section 77 of the Juvenile Justice Act lani bandi lani ban pedon kam hak mat pi kelung khana isi kat kan ki pia po habri bakini ki bri bar kubut hagalu kam ki yo non ra ki sket saban hak ba yadi ba kadai ka panta nakaliang jongaro pi baling asawan ban bu jeng ujor kadai ba ngimtep mo monu badan panta hagaban piong ban wan ra ya kini ki cigarette na sabar ya kata nakaliang jonga panga sawan bu ya kejeng ujor kadai halor kata panta ba ngimtep kan monu ban ra bat monu badan panta ka yadi ba kani panta pai mo nakaliang ka jongaro mo kum uwei naki mo naki uwei naki nong ujor bat uwei kum uwei no naki nong trimon ngapa mo te ngakwa ban ngakwa ban bu mo jadi kali ya ka sarkar jala lani ya kita ke papanyat ya kanika ya kanika tamasa Cherry Blossom jadi balai ba mo ka sarkar kala dei ban bu daki kendon kan nang ba mo hang ni
kumbang ong ipi ba hoi ya kata kumbang ong don kong bang nakaliang ka jonga hi mo ngamtan ka jing persya yung tau balik ya kinong let yang tu neki mo tiba hari ni ka put katam ka ruai ka siau sngoba ndrei long re banbu daki kendon kan kumbang ong ba sorkar ka wanra e kani ka tamasa wat kentiu on kentiu daki jaka ya ka tourism nila panong hang dia po ka jala jogi ndrei long kede banbu kan inu-inu kan ja kendon kan ba umsya kamtam mo kini li kumbang ong ipi tu ki khna ai apa kilet yang tu kan dan em kajing kata ya kiru di banlong kumta kan di ban bu daki kendon ke babiang mon umsya kan ya kum kini ki jaj jengdi bandan akapo tega tamasa kan bat kum juru mo ngakwa ban bat lengba jongpi mo i perlok lak thai ko boru ngakwa ban kentu kentu ya ki bor ki badai pe di kemi kamtam ya ka this deputy commissioner your office jong deputy commissioner bandai ban registered daka case hapo ka section 5 read with a section 22 put pa against ya kini ki organizer but ya kini ka company secret